ngasi rasifal bu miyeng tabiri bu khwai punong pu ahanu maktada taram lok sabgo loina na khurumjari ngasi nungthin pung manga ga minute kunthra ga mathoi phawba phairen gi thasuni matung di lamta gi nong palani ngasi tang tara ga tare thani kun lisingani kun ga taru ing laipa pu pon mi da sigi oi rasifal miyam da pawdam jari ahan bo ne lokot saba mes rasi phal ngasi suningan nadaba thona phudokba amadi asa chawbana chawna mai pakadaba numini afaba thabak matam manghandana panghawba pai leisa pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei angangba bris rasik phul sading han thabangamba ningma mapa sana thau pangba ngamjaba arang arak phangbagi nungai jaba nathak thongmana su yamna chanbi ba numini leisa pakhangi oina wakhal nungai jagani thoni polam lei angangba mithun rasik phul thiba humba kanba khangba kanbana thabuk panggadaba lai guruna thaujal biba numini sakangdaba loinaba chinjak kambadi paroi leisa pakhangi oina nasagi ta khanganu thoni polam lei napu kismis karkara sigi phul miyam ga mari phaba watpa anam tan bananaran mangba lerbasu hakchang nungai be henba ningba thungna sendong hena tan bangamgani leisa pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei asangba kismis singara sigi phul misang hengatba laibaksu hena phaba wakhal leiba numini asawbadi phathau hanthaba loina ganu wanom thonom tawruno leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei chini angangba mathangda lokhat saba kanya rasigi phal aningba thabak pangba hakchang nungaiba angambana chanbiba mingset phangba numini aruwa wafam dadi akhangahi tanaba maru oigani leisa pakhangi oina ningbana ama oigani thoni polam leinapu kismis tulara sigi phul loksing chawgani landabana nathak thomana chanbigani nangnabagi mateng lowba kana jagani miyam pulaga nungaiba dilei khutti chawgunu leisa pakhangi oina mari phagat-kani thoni polam lei angauba sangom brisik rasigi phul ningma mapa chagani ojaba yamna phangani chingnadana khuchaw tharo sel thum amadi miyamgi mateng phangani napal tawrabadi kainani leisa pakhangi oina laibak yamna phai thoni polam lei chini angangba dhanu rasigi phul ariba thabak pangmagi nungai jaba hanthaba loina bana mangba yetna bana lan chatpa numini khangba kallaba khantarabadi thoina mangloi leisa pakhangi oina ningba thungba wagani thoni polam lei chini angangba makara sigi phul pungning pena harauba ningba thungba yelamba koksaba lei khorau thangba koksagani sel sapam suwate huran mana tathi leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei higo kumbara sigi phul theglapna ningba mapa chagani yengnaba hanthakini miyamna thagatnaba amadi angamana chanbiba numini miwa thajarabadi singnabadi leigani leisa pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei higo aroi boine lokot saba minna rasigi phul yengnabana pangali ai mangaire khanna chatkanu nathak thombagi wa hitoktrabadi saphagani sel thum kana jagani amadi ningba mapa chagani leisa pakhangi oina laibak pharani thoni polam lei chini angangba thoni polam singasi sana ningjaba laida soidana maki katpiyu mahi soidana phangjagani matang asida loijari mayam da pijaba ngasigi oiba rasifal aroi boina khwai puna pu amukana rajen khumuksamna khurumjari